Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing kơ mơi mơthưr tơlơi ră ruai, anih ataih ƀuôn kơpui. Tă hyu tar ƀar anih tơ ƀă plơi, kơ tơlơi ră ruai, ră ruai kơ ană ƀuôn sang kiăng čơm lăng, kiăng thâo răng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang kơ ta pô ră anai grăp hrơi mông. Yua anŭn lĕ hrơi anai lĕ ta ƀuh laih mơ̆ng anai pơ anăp giăm truh kơ hrơi Tết kơ ƀing Yuan laih. Lơ 10 blan 2, thŭn 2024, Tết tơ ñu. Yua anŭn tui kâo hmư̆ lĕ mơi ƀuh tơlơi video ƀôdah ană ƀuôn sang pơit rup, lu kơ tơlơi hning ngot ană ƀuôn sang ta. Hăng đơi kiăng kơ prăk, đa tlĕ mơnŭ, đa lĕ ƀing sơdai kơ đa ñu yua ma túy, đa phung met wa, đa mă bruă plơi adih, ƀôdah plơi anai, lu kơ tơlơi rŭng mơ̆ng tơlơi kông ngăn anai. Anŭn tui ta ƀuh tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn lu ta ayŏng adơi ƀuôn sang, ta anăm rŭng kơ bruă kơ ñu anŭn. Ƀu djơ̆ hrơi Tết ñu anŭn ôh, ta hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Kơnơ̆ng ta hơ̆k mơak tui čang čai tơ ñu đôč, ta hmâo prăk sa kăk, ƀôdah sa ƀâo, dua ƀâo, ta blơi kẹo, ƀôdah huĭ ană biă ta hmâo ană arăng đôč yơh. Anăm hưp ham ôh ta lĕ thuê hmua đa. Kiăng blơi sum ao, đa kiăng blơi teh đĭ prŏ mơ̆n. Anŭn tui ană ƀuôn sang tui ih pơmĭn lăng ñu ngă ñu rŭng kơ tơlơi anai kơt tŭ yua tơ ñu tui ih mơ̆n anai. Snăn jih jang ƀing găp khăp ing. Tơlơi anai kâo ƀuh lu. Kơ tơlơi arăng pia đấu tranh pia anŭn, kơ tơlơi anŭn čih bruă ngă hma čang phát triển ba ngăn ƀing sang mơ̆ mơ̆ ôh anăk Đêga anai. Đêga anai, anăk Đêga anai hơdip mơ̆ng anai bắt chước lĕ ép buộc. Amĭ ama. Kâo ƀuh sĭt bắt chước, ƀuh arăng đám cưới. Mơ̆ anăk anŭn arăng kơ sang mâo ƀiă, mdrŏng sah ƀiă arăng tổ chức kơ 20-30 mâm. Lĕ tổ chức đám cưới, hình ảnh anai, hình ảnh cưới, mơ̆ dah anŭn thuê áo cưới. Ƀu ta ƀun đin anăp ñai anŭn. Lĕ anŭn cưới kơ. Ƀu cưới kơ ƀu ư ôh, ép buộc amĭ ama, amĭ ama ƀu dŏ anŭn čan prăk anŭn. Nhà nước anŭn. Yơh, wai anŭn. Lĕ wai prăk lĕ tăm đám cưới lĕ sĭt ngă. Lĕ anŭn dŏ yua duah bruă anai lĕ ngă mưn anŭn yua tla prăk anŭn. Lĕ anŭn anŭn a ha dơ̆ng anŭn ŏn ƀơ̆ng prem năm anai sa anai. Lĕ cưới prăk cưới lŏ dua anai. Tơlơi anai sĕ si anŭn Yuan pia bắt chước tui lui arăng. Sa dua anŭn đeh mrô anai anŭn tui si ñu čang. Tơlơi anai rai luč đôč. Kơ tơlơi lĕ mơ̆ng Tết hát anai anai mơ̆ ta ngă mơ̆ mơ̆ lui. Yua dah anŭn ta mơ̆ tui ôh, yua dah. Yua yôm. Ih nao čan ling. Anai hĭn, ñu pia anŭn, kâo brơi dih kâo lĕ lah kâo lĕ drim anai wai lu, lu non, mi non. Kơ ih dih, kơ ih dih. Tap ñai. Kơ nao pla anŭn phăn phek đăp ndang mi non, mi non leh, lu non leh. Sa kơ sa mơ̆ khăk rai. Anŭn tơlơi anŭn, anŭn ñu ba tơlơi kơnăp ñai kơ amĭ ama đôč. Leh anŭn tơ thŭn nao phang mrô ngă sa anŭn sĭt ngă, arăng măč mơi, arăng mơ̆ng Tết arăng sai. Mơ̆ mơ̆ng anŭn arăng pia Yuan pia cầu, Yuan pia cầu phúc, cầu ñu pia đầu năm, cầu được mùa. Yua ta čan nợ anŭn jing anŭn đăp thŭn tơ mơ̆ nợ anŭn. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi anŭn tơlơi mĭn kơ ƀu djơ̆ ôh. Sa dơ̆ng, pah pai dơ̆ng. Sa dơ̆ng ană ƀuôn sang ta ñu lĕ anai. Prăp mĕt kơ thŭn phang brâo anai lĕ hrơi Tết anai lĕ. Yua kơ ta đom hnưh mơ̆ng thŭn sô ñu lĕ. Ta ƀu tloh tla ôh. Anai hiư̆m kơ tloh tla. Thuê hmua dơ̆ng. Thuê hmua tla pơjưh hĭ hnưh sô anŭn. Ƀu djơ̆ thuê hmua kơ nao thŭn brâo kơ đom hnưh dơ̆ng mơ̆n anŭn. Tơ mơ̆ anŭn, hma anŭn yơh kinh tế chính anăk Đêga dih. Leh thuê hma anŭn, anŭn sĕ si anŭn tơ mơ̆ vụ anai, thu được ví dụ là một năm anai thu được, thŭn anai thu được tơ mơ̆ 50 triệu, 60 triệu. Thuê hma anŭn kơ tơ mơ̆ 20-30 triệu đôč thu lŏ. Kơƀah lum dơ̆ng lŏ kơƀah. Leh anai wai mi non lŏ. Anai wai lu non lŏ. Anai wai bắp non lŏ. Anai wai kơphê kơ non lŏ leh leh ia. Anŭn lah. Anŭn ta ƀuh rơngot mơ̆n ană ƀuôn sang ta yua mơ̆ng pă anŭn kiaŏ tui ta ƀuh anŭn đảng cộng sản hơnai ñu plư, ih ƀuh ñu pơhưp kơ ană biă, ană dăm, ană dra dih. Sum ao čut anai, deh đĭ anai, deh luă deh Inter, Inter anŭn ñu yơh. Inter. Inter anŭn deh luă anŭn yơh. Inter ñu lĕ. Hmâo deh Inter anŭn kah thâo anai mơ̆ đuaĭ hyu, kiăng ñu lĕ anŭn kơdrưh ang kơ amĭ ama biă. Bơnai anŭn, bơnai anŭn ƀing dăm mơ̆ Inter mơ̆n ñu čang lah. Leh anŭn Inter anŭn ñă ñăk tăm wĭt tăm mơ̆ tai nạn yơh. Anŭn anai anŭn kơ ƀuh anŭn kơ tơlơi, drơi mơ̆ ƀuh ôh tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Drơi mơ̆ ƀuh ôh tơlơi lŏn ala anai. Yua tơlơi hưp ham drơi. Tui si ñu čih lăm Yakơ drơi 1 lan 45 ñu lĕ. Tơlơi tloh hrip ih trut ih pô. Leh anŭn trut ih lĕ lăm tơlơi soh. Mơsĕ Adam Êwa anŭn ala phrâo anŭn plư ñu, ñu ƀu ƀơ̆ng sĭt ñu ngă, phrâo ngă. Biă mơ̆ng ta, biă mơ̆ng ta tơlơi tla tluh. Snăn anai, jih jang, ñu pia anŭn 4.0 thế giới anai. Sum ao siam, deh siam, jam nơ̆ng ta siam ta ai. Anŭn anai arăng brơi không khiêu khích ih. Anŭn tlĕ ôh. Arăng không khiêu khích ih anŭn sĭ hma ôh, arăng không khiêu khích ih thuê hma ôh. Arăng không khiêu khích ih anŭn ĕp amĭ ama ôh, arăng khiêu khích ngăn kông arăng. Arăng khiêu khích ih jing bruă ngă hma, đúng đắn, prăk djŏ, djŏ biă. Prăk ñu pia pơdroh jăk biă, ih blơi dih, djŏ prăk anŭn tlĕ, prăk tlĕ, prăk anŭn dăp, djŏ ih nao thuê hma, thuê mdê ôh. Anŭn lah ñu lah. Bơni lu. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lu yơh kâo ƀuh, ană ƀôn sang ta ur krao iâu ri đa ñit jing čơđai phrâo anai. Đa 16, 17 thŭn, 18 thŭn hơnai lĕ djŏp ma túy soh. Ƀing bơnai ñu lĕ ñu yua hơnai ih nao mơ̆ng kuan hơnai ñu thâo mơñum kơphê, yua thuốc lắc lĕ đa lah. Ñit kơ anih kring, plei Hra, lĕ plei Lao, Phú Nhuận anŭn. Hơnai anŭn lan tràn abih yơh. Djŏp hăt ma túy anŭn ta lĕ anŭn thuốc lắc ñu msĕ bình thường yơh, msĕ djŏp hăt đa đuaĭ đač ta đưm anai yơh anai. Ñu pơƀut kăp ñu hmâo mia năm čô ñu ƀut hơbĭt. Tơlơi anai snei. Tui si kơ ƀuh hàng cấm. Ñu pia anŭn hàng anai hàng cấm. Kể cả thuốc lắc, kể cả ma túy đá, kể cả ma túy thiệt. Thậm chí ƀơi Thái Lan anai hla ñu ƀai, ƀai, ƀai kơ hla kơ ñu yua. Hla anŭn, anai lu arăng cấm, anai arăng sĭ laih, arăng sĭ laih. Snăn tơlơi anai. Cần sa, cần sa. Lĕ yua cần sa, hla cần sa, cần sa. Hla anai cần sa. Tơlơi anai anŭn, kơnuk kơna ñu rah mjeh, ñu rah găp djuai ñu, ană kơčô ñu, phung ñu, brơi phung ñu anŭn ƀing tăm ira ñu anŭn rah brơi ană tơlơi gah tơ lĕ hlăm tơlơi mơ̆t, lĕ hlăm tơlơi lai luč. Phung tăm ira anai, ñu bi mdjiê ană Đêga ƀăng tăm lĕ. Pơ amĭ ama drơi ngă amĭ ngă ama drơi ƀu thâo ană drơi ƀu kŏn lĕ ană drơi hă. Ană kâo tơ ñu nao. Ñu nao hyu hăng pô, Yuan pia gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Yuan pia ngủ thì quen mắt, ăn cắp thì quen tay. Yuan pia anŭn. Anŭn amĭ ama anŭn ƀu thâo lĕ ah. Kâo ană kâo čô kâo kơ lăp pă, kâo mơ̆ brơi đih hăng dun ai ñu ôh. Anai guah klah mlam lơ ăt. Mơ̆ săm păn ta nao lăng brơi ană ta. Thậm chí ană kâo anai brơi ñu hyu anai dih ôh, ƀiădah ñu puh prong anai ñu ăt hư mơ̆n. Hin čai ta. Ñu kơ lĕ ană biă ta ră anai, ih ƀuh, ƀuh ñu ƀuh mơ̆ ôh amĭ ama. Djăp tring ƀu yua čô kring ta ôh, djăp tring hơnai ñu tluh tơ kơ mơnơ̆ng mơnuă. Kơ Yuan plư yơh kâo ƀuh. Ƀu thâo sĭ brơi thâo sĭ mơ̆n. Ƀu thâo hyu brơi thâo hyu. Ană Đê ană Jrai pê jring Jrai đăp ană đưm đă lah thâo ƀu thâo ngă đĭ ôh yơh. Hơnai lĕ djăp mơnuih hyu pă lian pơdih kơ plơi tring anai tring dih đai thâo hyu mă prŏ đai lŭm ta yua ia drao anai dih ƀuh yơh. Thâo sĭ tui čan. Anai kâo mơ̆ ƀu điện thoại kâo. Ƀing ñu tlâo čô mơnê, mơnê čuai čuai Yuan pia. Kơdŏ kơdăt mơnê tuh kơ tlôn tơtoh ao čih tha kơ sâo lưn. Jing mơ̆n. Jing ôh. Kơ kring mơ̆n. Kring ih lĕ kring ta anŭn, kring ta anŭn. Jrai ta. Tơtoh ao năm thuốc lắc lĕ. Thuốc lắc lĕ dêh lah. Anŭn amĭ ama tơ ngă amĭ ngă ama khă yơh. Huĭ dah ñu lĕ hlăm klem plư mơ̆ kơ đĭ klei ih ba. Sa dua anŭn ñu mơ̆ mơ̆ tương lai ôh. Čih čang drơi ngă amĭ ngă ama. Yuan ñu hai mơ̆n Yuan lĕ, ta ƀu kơ mơni Yuan anŭn Yuan lĕ. Cô và mẹ là hai cô giáo. Nao sang hră, nai ñu wĭt kơ tan sang ta. Anai, nao sang hră anŭn nai ñu mơtô, hriăm ƀu hriăm mơtô wĭt sang ta mơ̆ kiểm tra ƀai ñu, kiểm soát ƀai ñu. Drơi djai soh. Anai mơ̆. Kâo ƀuh, pah pah tơlơi kâo ƀuh tơ kâo mưn hă, kâo lăng rơnŭk tơ rơnŭk tơ rơnŭk rŭng răng yơh. Ană ƀuh mơ̆ng kơ amĭ ama ôh lah. Djăp tring yơh kâo ƀuh, čô lĕ čô ƀuh tui, djăp tui. Ih taih, taih hư hĭ đôč. Kơnơ̆ng kơnuk kơna mă anai krư̆, anai krư̆ lĕ dơ̆ng nao hăng tơlơi hư yơh. Mơ̆ mơ̆n, ta lĕ anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Yuan pia con hư tại mẹ, con hư tại cha. Ƀiădah hlăm anŭn anai hĭn sĕ si arăng lợi dụng nước đục thả câu, lợi dụng anŭn, mượn gió bẻ măng, lợi dụng anăk Yuan lĕ tăm ira drơi, ñu ba nao sơkai ma túy, yua drơi ƀu kiểm soát tha ča, anăk ta wĭt anai guah krah lăm wĭt mơ̆n. Yang hrơi tơ anai ñu pĕt, ta nao mă bruă. Khĭn lĕ pơ̆ tăm ñu, ñu pơ̆ tăm ñu, ñu arăm, nah kơ mơ̆ lah anai. Arăm tlŏ săm lĕ ñu đa, ƀu kâo prăk mĭ ñu ƀu brơi ôh. Anŭn lĕ. Kơ ƀuh plơi pô ñu plơi ƀing mă tĭ anŭn. Plơi tlung. Arăm tlŏ săm lĕ ñu, kâo lĕ nah kâo pơ ñu tlŏ lah. Anŭn kâo ngă ñu lah. Snăn ƀuh anŭn tơlơi hư anŭn, biă mơ̆ng ta đa, biă mơ̆ng ñu đa. Anai Yuan lĕ, anai kết luận Yuan lĕ kơ Yuan. Sinh con không phải sinh lòng con. Tơkeng anak mơ̆n ta mơ̆ keng ôh pran jua ñu. Ñu mơ̆ pran jua ñu rah mă. Ƀiădah anai mơ̆ giáo dục, hrăm hră mơar mơ̆ giáo dục 4.0 lĕ. Hư hỏng, yua dah trŭm hră Ơi Adai lĕ, anak tăm tơ rơmĭ tơm a, đăk ra tơ hăng ama anŭn tơm mĭ. Nah, snăn nah. Snăn drơi ƀuh ñu mơ̆ lĕ, ƀiădah biă đôč, kơ jua amĭ ama mơ̆n, ƀu kiểm soát, tơdah ngă nanao snăn hư čih hă. Arăng mơ̆ mă anak arăng kơjăk tơ mơ̆. Ƀôn ring gah, ƀôn kan tơ mơ̆. Ƀôn anŭn đôč, kơ jua amĭ ama ñu, ñu hŏk đòi ƀing ñu ƀu khă, ƀu khă, ƀu dŏng ôh, snăn kơ ƀuh. Bơni ih lu. Yua anai ayŏng adơi ah plơi pla ih ƀuh laih kơ tơlơi truh kơ ră anai lĕ djăp tring djăp anih, brơi hiư̆m pă, brơi ta amĭ ama ơi yă khŏm kiă kriê kơjăp kơ ană ƀôn sang, ană biă, ană čô kơ ta anai. Anai hlâo abih mông laih dŏ ayŏng adơi gơmơi, tơlơi mơ̆ng mơnit mông ƀĕ đung lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi. Bơni abih bang.